Hari ini Bu Dokter mau buka praktek lagi ya Bu Dokter. Pasiennya siapa aja nih Bu Dokter? Amira. Semoga hari ini pasiennya Bu Dokter banyak ya. Coba dong Bu Dokter dipanggil pasiennya. Pasien pertama Amira. Amira silakan masuk. Keluhannya apa Mbak? Sakit apa? Ditanyain dong Sania. Ditanyain sakit apa Mbak? Apa? Batuk pilek. Coba diperiksa dulu itu pakai stetoskop ya, itu namanya ya. Oh, masa di sini? Diperiksa dulu itu. Ucil. Oh iya lagi batuk ya. Semoga cepat sembuh ya Mira ya. Diperiksa dulu Bu Dokter. Tata jantungnya di sini, bukan sini. Iya di sini. Oh, mau disuntik ya? Gambarnya Doraemon kayak aku. Ya, kasih obat Bu Dokter biar cepat sembuh itu batuk pileknya ya. Semoga lekas sembuh Amira. Bayarnya mana Amira? Kan nggak usah bayar. Bayar kan, kamu kan periksa, kan harus bayar dong. Biasanya nggak bayar. Aduh, bayar. Biasanya bayar Mbak Amira. Keluhannya apa Mbak? Sakit apa? Sakit gigi. Digunting giginya. Ya, diperiksa giginya. Oi. Bayarnya berapa Bu Dokter? 20.000. Bayar Fania 20.000. Makasih ya Fania, semoga cepat sembuh. Pasien selanjutnya. Aisyah. Keluhannya apa? Sakit apa Mbak Aisyah? Pilek ya? Pilek Bu Dokter. Coba dong Bu Dokter diperiksa itu Aisyah. Mau disuntik ya Bu Dokter? Gak apa-apa ya Aisyah ya, disuntik sedikit aja kayak digigit semut. Kasih obat Bu Dokter. Udah? Bayarnya berapa Bu Dokter? 2.000 saja. 2.000 Aisyah. Pasien selanjutnya Afifah. Afifah belum ya tadi ya? Udah. Afifah. Udah semua berarti ya? Belum kak. Sakit apa Mbak? Sakit gigi. Sakit gigi. Oke. Dokter kok kayak gitu ya? Ini tuh makanya. Apa aku makan?
mulutnya dibuka. Banyak kumannya. Banyak kumannya ya. Harus rajin cuci tangan ya. Kasih sabun. Iya, kasih sabun. Hand sanitizer juga. Hand sanitizer juga. Sudah Bu Dokter? Bayarnya berapa Bu Dokter? 20.000. 20.000. Terima kasih. Semoga cepat sembuh ya. Hey. Dadah teman-teman. Dadah.